Хакас тілінің кӱні чарлал парған соонаң ох Национальный библиотека диктант иртірерге чарадығ алыбысхан. «Тӧреен тілім — хакас тілім» аттығ чапсых проект 2018 чылда чуртасха кирілген. Аймах частығ, хайдағ даа ӱгредігліг кізілерге школадағы чіли искі нимені хакас тілінең чааҷынға хайди сал полчатханын пілібізерге уғаа хынығ пілдірче. Республикада позының пілізін пӱӱл 5 сентябрьда 315 кізі сыныхтаан. Амды проект тӧстегҷізі Национальный библиотека пӱӱлгі чӧрімнің салтарын идіп, иң артыхтарын адады. Диктантты Хубаҷыр аалның чуртағҷызы, «Хакас чирі» газетаның хабарҷызы Татьяна Кыштымова пірдее алҷаас чох пазыбысхан. Пастағы орын ағаа киліскен. Пу пӱӱл ікінҷізін аралазып, пастағы орынны идӧк ікінҷізін алчам. Анда даа идӧк кубок читірілген, ол мағаа уғаа танығлығ полған. Мында позым алнында, я, хакас тілін пілчеткенімні, хайди тигі, турыстығ синде пілчеткенімні, тиктең нимес ол кӧстегҷе тоғынчатханымны позыма, хайди тигі, киречілем тирге чарир, я. Аннаңар, ну, хайди тигі, уғаа чӱрексіністіг, поғдархастығ мындағ сыйых алған ӱчӱн прай пу пірге диктантты иртірчеткен кізілерге, организацияларға улуғ алғызым читірчем. «Хакас чирі» газетаның паза пір тоғынҷызы Елена Пастаева ікінҷі орынға турысхан. Ол даа чиңісчілер санында пастағызына адалбинча. Оларға ӧӧн редактор Родион Сунчугашев сыйых тимнеп салған полған. Чарым чыл газетаны тикке аларға. Амды полған на сығарысты кабинетсер кир пир турарға тимдебін теен. Республикадағы улуғлар чӧбінің адынаң иң артыхтарны Валерий Доможаков алғыстаан. Ол Ағбан пилтірі аймаанда хакас тілі тилир ӱчӱн анда пастағы орын алған Светлана Килижекова род пазы полып алынҷа сыйых читірген. Пӱӱлгі диктанттың кӱстіг араласчыларын аймах номинацияларда таныхтааннар. Студенттер аразында Дарья Чепчигашеваның тоғызы пӧзік паалаға турысхан. Ағаа Хакасиядағы чайаачылар туразы хакас тілінең сыххан аймах книгалар читірген. Мин сағынғам, что оңағ ла піди аралазарға. Аның ӱчӱн уғаа орынчам, что орын алғам. Ол минің пастағы мындағ улуғ орын библиотекада. Мин піди араласчам библиотекадағы конкурстарда. Че пу пастағы андағ иң улуғ, паза иң артых мағаа. Пӱӱлгі диктант ӱгретчі паза кӧстегҷі чылына чарыдылған. Мынаңар «Тӧреен тілім — хакас тілім» чапсых проект узарадылар. Чӧрім араласчыларының саны хызырылбин хоос ла турар тіп ізенерге халча. Наталья Табакова, Владислав Пустовойт, хабарларға.